Jotran lam sugo hai jarachin jornis no nai tongnai takuktai bukuk chongno hingke chong tini phai chokpaikya khongmling simi obongkha jeta chong tabuk basai tongmani thai wngkha aga saimro kami chong tini phai chokpaikya chini khoroksa Tripura Idol season 2 Rwchap nai chini takuk Bidhyamoni Molsomni nukhungo chong tini phaikya chongno miya horo chong noitani somoyo chongno call khai horma bai chong bini nukhungo chongno chong phai chokpaikya chongno call khai horha chini takuk khoroksa Tripura Idol season 2 Rwchap tongnai chong bono kisa phunugor wan mangpili tisana ang koine yang buni bwskang phainan bagai ke takuk bidya nung chongno tamni bagai asuk miya hor jorao call khai chongno marin kha sagari Puila no jora news no belai belai ni kaham tei sibaya faro ang call ma khaimani ang ke tabok ang belai no jindalo kalaijak tabok tam sanai kok phaiya hai tong tabok already ani to Tripura Idol audition no selengka tabok ani tei baisa 9 tarik ani golarao no tongbo afro thangnani tongnani ani tani yago tabok khoksagon rang kure haifan ani bagai ang hani bagai no Luko Rog no koi musano ano kisa subadi ni tabuk tam sanai 9 tariko ani golarao ni tongmani afro thangnani ya thani rang kere rang posfano kere Luko Rog chuba kese ang thangmasinai chuba liya kyang thangmalia ke nung to sungno call khai hor kami hora horni noitan somoyo dara nung chini nogo phai kisa video khai bai gadi nono thokbara ro won hun samaba hingke chung tini nini nukhungo chung asuk phai nuk phai nini nukhungni obostha ba nini para kami lama ro asaka obostha kuno thang phai khainan bagai gari gurani bagai o kami o cycle khungsapan goroi ba bike khungsapan goroi ba gari khungsapan goroi asuke jungjal ononi kami o tomung o jagani khorsa hamia rokni thanga ke afur rok ke norok bahai rok ke hospital lo thanglai asuk hasal bufang baike ri khawai rujui thang balimat lang ke o jetani ni kami khajangmani busuk bosoro khana sajaman ang to serai tabo ni serai ang asap exactly to senia kono ang busi mate khana mate ge 50 bosor ka khana 15 year 50 year ka khana ke chini tabuk to kabangma tabuk season 2 beskangni 8-9 tariko Gala rawon rwchapnani bagai chini kabangma jara Gala rawon tiki jagrok rwchapna thangi tongo ke tabuk nini obahai season ngai tongo je nini yaphao ba nini nukhungo nini ma phanjangnai hindi nini guardian hindi nono rwchaprnani bagai rang poisa khokchapano goroi nini nukhungo heda ge tabuk omhai nung tomung tabuk Luko Rog ni Chuba Chu San yang ke nung beskangni Gala rawono rwchapnani bagai nung thangi siman galak asuk o jagan simi himui thangna bo asuk possible goroi asuke 3-4 gonta lama himui thangna kalayo jongbo phaipuru jong nukha nini kami lama rok belaino kami lama goroi nini tamnai hapung hatai bakhogoi tuima tuisa kafeklai jong phaileka jong phaipuru jong kaisa jagao jong malkhung accident wngkha jong haipan jong aborno jong sana thanglia tam hingkangke bwskangni tabo sal 9 tarik na nini Gala rawon hingke nung Tripura hasteni Luko Rog no nung a jaga thangoi rwchapinani bagai nini yaphao rang khokchapan se kori tabuk hingke nungke Luko Rog chubai yang ke nung abokhe bahai ke thangnai abo taisni sama haino lainai Luko Rog no chuba bungsanmani abo chuba liya ke Gala rawon ang ke thangmangla ani thani tei kun option kre abo simine ani bagai no norok no post mosto play ano norok mang kol khai norok bo kol khai ke Luko Rog no koimong norok ano subaya ang ke Gala rawon ni bagai ang kuno target kre ke sogainani ani thani da khoksubono rang kre abo hai hingke o kamiyo to kwbangma jong borok nukha eba busuk jratei o kamiyo porjak rok tong o kami bo porejak gangke
BA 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 jora khorok usur roto khorok khorok sano BA paijak ekhano to presently BA khaitongnai tongo koijon abo 7 jona 7 jon no total o jaga kamio properly pori tongnai rok 8 jon ata khorok sa to BA paika bo poriliya presently BA khaitongnai 7 jona 9 10 rogo bo porinai pornai tongo 2 3 jona kontira ke o kamio chung to asuk phaino phakya kono light ni ব্যবস্থা gori bahai rogo tongnai no rok phai horogo horo ke ekdom tamthane ondokar mahai ekdom monak ke tabo gangke de sarkar ni company hindi solar ni abo aro sanami ru paika albai no singkongo abo haita kisam ke sakdung ma ramai abo taklai no o sakangano ropayo abo kenna 50 bosor sal romai monak mukra ro kai kuno dong ke tabuk te kesa sungmu narok ni molsom na molsom ni bisingo molsom dofani bisingo jeng asuk bosor nukha no puila nugo chung jeta omhai Tripura Idol season 2 tinik sip jatei audition de mani nungke nini molsom dofani sadani boror nung tam kok sabai obrobain ambai singman bagai ang obono sanamo sunggo sung borok bokha tongnai ba teita mo khaimi an tongnai haifano sanamo sungman inke ang haito joto borok ungla perino khuni joto to ungla sanamo sungman inke bo hai sini molsom dofani borok bo khorang kaham khorang keti gabang no gabang kuk borok no tongo master bai serengjak sikijak gabang kuk no borok nugota tei kubu khanao ke norok no ang obono sanai norok buskang season rogo norok har tamani di life no buskang go tlang nang musum di ani bagai obong khangke sini bagai sini youth ni bagai sunghai kuno sukjak ya borok ni bagai kuno dam kri platform kaham mani belai sini bagai kaham abono wan sogi ya pisedi norok no bang okok no sanamo sunggo taklai ya fano next time ya fano teibo sung kathang tongsak no tongnai Tripura Idol tei komor lagi sini bagai platform kaham salai joto bukuk takuk tongmani molsom dofani molsom takuk je tong norok no bang koyo ang hai no norok bo next season rogo audition ready kaham rasabdi abono ani koimuta ke tabuk nung tamrok phai tong ang tabok pori tongo nge tabuk to nogo haino ma babuno haino kamsa dayota bo jaga pori tong ang pori mani ke khumulung degree college nung orani bahike thangsa oroni ang nogo thangangke tongangke ang college thangge mane ayang bara ro tong bara tongo khumulungo bara nai tongo ta bono ani bara ngangke nini barani mas phakenge rang roke bahai roke laino abono sanamo sungmani ani bara ni dam ke 1000 bono maso rimiya tabo 3 mas 4 mas je ang samung manmani ar dino no rugo 4 mas 5 mas mano totally riya nung jeta khumulungo bara tong na bara tong mani mas rimaya o mas ni rang ra ni ke nung hajara ro ma khaita na mas ni hajara ro khaimang hungkas nung nini bara ni khorsa ro rimano ba ni college ni jodi kisu khlaimano nge nini ma phasong ro asomoi ro no suba hore ro man ma babu gangke borok to samung klai rang arjewe borok klai mandia fano borok bura parta mano ama mano ge babu to bo paisa ma yamte ro muta ge 2000 mas anibo ano 500 abdi ro hota maso 500 ro ge borok man gangke 1000 ro ho amte nke
nini ma phangjang nai bo asken sugya na tangloi bo sari me ya no ke nung sin ma phasong na sari tongo haken college bo khai tongo ke nung ke college rogo bahai rogo maintenance khai college maintain खाइमानि के जे अबहाय न college बारा तंफानो आं college आसे थांमाया सामुं मानाय तो जे कलाय कलाय जे मातै के सेराय रंनो मुलंगो tuition रो खाइरो के आबहाय न आं सावो नंगो तंगटा बाय ke nung to ano ek somoyo khumulungo ang nung bai malai lekha a jorao nung ano ek somoyo kaka kokong gei ani thani wo ba ang bai nung bai chingkoni je puru malai lai puru friend age kulus roke malai lai puru feel logo malai lai puru nung ano sawo gobang ma sallo maino ani thani rang puisa koroi ani kisa misa chubai da mano hne nung ano samani jehetu anga jora rogo no chubao ang belai no khakhamu khorsa ang kokmo thumnai ngoi ang bo gori borok haibano a jora rogo chuba mani nung tabuk rogo khe nung bom hai roke college rok khlai tong tabo ang saptabo college thangmarok be saptabo ang 2 din 3 din amte ro regular ang class khaimiya आबहाय माने porna musung ban thangmai porna musung phano nang porna naile nang ka thang tomle nangra naibla aboni bage ka thang tomra na ngangke sengsa na bo nango sana bage tamo nang rang puisa sana ni sat chamung nango e aboni bage manayo ta manai tugo chamung rang puisa abo manayo ta ke o jagani tomung nani parani borok rok je kono mukhitung rok kholai panangkha thalik mukhin tani panangkha bazar thangni phalina angabo asgana lamani jingjal tomung gari phayanga ka asuk 2-3 gonta lama himai kilaba nini muitulung rogo phalai tomung ajara rogo Luko Rog bai paiji angke apu rogo taisa yang rogo kibhili tubnani rong kangke besik rok jingjal ogna actually sini parani borok to phalia sara tongmaya karon ganke abo se boho abo khlayan ke masaya ani bagai hasal ma phano balai mat lango mai kuthungo nge je frono din to slai jago bazar hamya bazar ka ham adin rogo bazar hamya adin rogo ke phalmaya ke bono haino balai no phirok ma to phibo abo hai rokta be phalmaya phano nogrogo phai sa phayo Kita bo nung chini tipra hasteni kebang ma chini tipra sa khaganang maya ganang Luko Rog to tongo na ngke nung tini nung sungna pungo phaipro saka tini pungai mani maise ko tini ni sudo boro simini khagai masa ko dara hne sungna saka nung ke tipra hasteni Luko Rog nung tam kok kacana musung aw ang tabok tam sanai ekdom jengjalok nuklayo rang pusa kri kebuino ta tini ang mai saya ko okbuk sang no tabok ang handbagi Chuba Chu San musunggo ang tabok ani ব্যক্তিগত হিসাবে bo ani nokongni hisabe bo Luko Rog no Chuba Chu nango norongni Chuba Chu kri kya ang kuno phano samungo agoi mangla to buskangni gola rauno bo ang sogoi mangla han begai no Chuba Chu Luko Rog no sano norongni Chuba Chu nango norongni support nango abhai nuka koina musumuta ngeni ni ma janai banin babu janai rok tabu bo jaga rok thang ha tini to bazar din do bazar thango ke oino din do ke borok samung khlayo samung mani karon ke nuku thungro naitugo halnani bazar din do phalnani nani kheto rok lo to kheto korwi buini khayota buini khalo ngai yang rok jengna sa kebang no ka kheto ni kuno kasepon kheto no gya yang rok ke bahai rok ke mai rok khlai chalai kheto ke kisa tongo eng baising eng kheto tongo rogo buini bagar rok khlai sauta Jara tipra hasteni nai tongnai tapuk tai bukuk chong norong nukhna chini Bidhyamoni Molsom no bo tabuk buskangni Gala rawono rwchapnani bagwi bini nukhungo
रां खक जाबानो गोरै बोसगांनि सालनि 9 तारिखाव bo bahike thangnai belaino wana jagai tongo belaino nukhungo rang puisa gorein bagai salburumno mukhang somsai kapsai chungno kol khai horma bai chungno salburumno kol khayo chini dara chini nukhungo phai kisa phaigade chini nukhung kisa phai angbai malai phaigade hima bai chung tini bini nukhungo phai sok paikha chungno nakardi puilano Bidhyamon nung chungno asuk saljaratei kol khaima bai chungni nukhungo jorarei mam phaiangma bai tini chung bini nukhungo sok paikha chung yang bwskangni je mangpili rok je bini kamini lama rokno chung purak norokno chung paithak jaratei bwsuk jaratei borokni jungjal bwsuk jaratei borokni parao phainani bagoi lama kwrwi bwsuk jaratei borokni parao tui nungnani suk subidar kwrwi bwsuk jaratei borokni parao current kwrwi tui kwrwi bahaike borok ma tonglai chung borokni jeta yang bwskangni chung je mangpili rokno chung norokno phunukano norok choya kari kwrwngwi tongdei chin jora news bai borok kamini Luko Rog ching chise kok salai na chini takuk Bidhyamoni Molsom kamini borok bai dara jeta norokni nukhung kami rogo bahai rok choli lai tong sagare nukhung ba tabo hainta moikon ro ta nei haino lama bukorei haita lama rok korei ge hapang hunjaknai hindi borok lai kami rogo phaida nai phika nung kes phaya ko kami khamani koi bosor rong kana ang noro phai mani danga ni age phai mani male bo boni pore phan dek khab noro phai mani gitu prai 50 বছরও লাইক ge tabuk sujarte kuno lamani kuno ব্যবস্থা করে ke lam tei bukerei karen bukerei sungta ge norok bud dolo dor lai bud ba buro ke si karen ro moro tei ro man na hin ke ba maro bu ke somoy ke ro lai ya masi baksa ro lai nai man nai saja ke ba ro lai tongta ge tabuk sujarte bud de phano kuno lamani ব্যবস্থা করে ta sudu mo tei dungur ge tui khe norok bahai rok nang lai tei ke ringkwar kotol ma ke CPM amal puru jeung man mani asek si khobo jeung kurman ya bang ge tabuk noni kamini ngei ba narongni molsom dofani ngei khorksas no sung nukhu Tripura idol season 2 nei Rwchap mani nung khe bini bagai tamu kok rok kesarnai ba ko ro ma ketar nai ma bwskangni salo bahai rok ke kono bo bwskang rawo tai bet agok thung nei ang bo khatung kha besa siklai ma ba ge nauni oni an bai kana ta acha ge nini norongni hodani borok rok ke nung bini bagai tamu kok kesarnai hoda ro ni ba tai mo nai phai di kam ke thang lang thung bukar klai lai nai ke masan nai da Chuba Chu San coba tu kai nai oke hambai ndara nonin sinimu ani mong ke mona molsom oke darana hambai na obong ke sini takuk bidani kami thangmani lama belai nasigune di wana ma sinto kamini lama kuno yang te cycle khungja thangnani ba bike khungja thangnani kuno lama krei himna simi phada phati yang norok nukhna yang nasigune di amang petition koine yang ni jeta tolani mang plini hisab khungna bagai nasigune di yang tini je borok kamini Luko Rog belai ni wana ma singja khlai thang phai khailai tongo ang mang petition koine yang tri khaina bagai belai ni wana ma singja tam ningkake chini khoroksa molsom dofani ngei tini bwskangni salni Gala raun sogojak chini takuk Bidhyamoni Molsom chung bini kamio tini phai sokpaika chung belaino chung bini kamio phai chung nukphaika bini kamini jungjalok ba bini kamini thangphai lama rok belaino kwrwi hneimano goso kwrwi nasigune chini Tripura sarok bom haye tong kwbangma chini Tripura sarokno chung kogrumani tong chung video chung kogruma tong chini Tripura sarokni jeta kwbangma kami Rwchap kwrwng rok tongmani kuna beserokno chung thangwi phunukna hin chung video chung samani tongo chung tini thik chung haikeno chung sokpaika chini jora news chung tini sokpaika chung haikeno chini takuk Bidhyamoni Molsom kamio obongkha uttor saimorwa kami norok belai ni wana ma singja ang mang function kone yang trik khana bagai nasikne di borok yang tini himlayo kamini je Luko Rog yang tini bazaro mukjung rok horlai thanglayo je puru watini season
norok joton samin watini sijono ga tui toro tui lomo wati phaikan ga tui okowo a jorawo yang tino chini o kamini Luko Rog maikitung hindi ni cherai khonai hindi ring srungnan bagai yang tei himi thanglayo mangbal bisan konya yang trik trik phaina bagai belani wana ma singcha o kamini Phai rok na sigina di obo kaisa जों खोनाबाय फरेस्ट डिपार्टमेन्ट नि बखाक्तै जेता बान थेजाकमानि यांतैनो गामिनि Luko Rog गोबांमा यांतै हिमै थांलायो तामजोंहाय yang आंसो खापुं हाथाय खुजुगमा नारनो सोंथाय फुनुगा नारक सय कारि नाय तंदि चिन जरा निउस नो नासिगना दब अंगसिनि ताखुक बिदा मलसमनि गामि बेलेनो वाना मा सिंसा जों गोबां मनुखा चिनि तिप्रा हास्तिनि Rwchap गोरों ताबुक नेक्स्ट जेनेरेशननि चिनि जे मोनाय सं रगनो जों Rwchap लाय मनुखा फियाबा बाक्सा गोबां मा गामिनि बरक रगनि आसक जोंजाल गोरै दिनै जों फाइनो पाइका अबंके चिनि ताखु खरकसा बिदा मलसमनि गामियाव जों फाइनो पाइका आसक जोंजाल लामानि कुनु सुजुग सुबिदा गोरै अमो गामिनि बरक रग पाल खायै गुदालक वाइतान लाई किसा मिसे हिम लाइनानि लामा खलायै खायलायका के बेला नुवा नामा सिंचा